Reero hati. Konka ogwe mwami nikwe ndagumage ninsiiba hanuya hariga ngu okankoramu engufuro. Hati nkukorere ki? Ondondere eky'okukora nk'omukazi. Bihi mazima ka nindeeba abashaija bakoreire bizinesi abakazi baabo, zibire bizinesi zikarugamu bakatunguka bakabona sente. Manya omuntu akakukoreire bizinesi konka bizinesi nkukorere aha. Hoona mpe sente kare nyegure entemere, nsiibe nimbunza omu tahuni. Engira ki? Entemere. Ori mukoha? Ari nyenda kuha esente z'okwegura. Mbwenu orangwa entemere nekushaaza? Bishe sente nziine, nziine. Konka hamwe eki murikurenda ebirungi mutabihendekiire. Obwo ngira nti nkabunza entemere, nkiihamu ekindi kintu, nkiihamu ekindi kintu, nkaija kubona esente. Abarikubunza entemere shi nimbakira? Kuguma nibamanya ngu eizina ngu Rubarema, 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 Rubarema shi n'enki? Torarya, toranywa, toine amajuta g'okwesiiga, toine ebijwaro by'okujwara, eki orenda n'enki? Ekiratuma wayenda ngu osiibe oratambura etawuni yoona, ekyaro kyona bakumanye, bakumanye wenki? Naakugira ngu tinyine sente, ndaba ntaine sente. Bisu kankubuze mwami, iwe oihaga okw'okubanza otaine sente, ohise okundi kw'okubanza otaine sente? Esente zinyine. Buri izooba kotasiibaga hanuya, nangwa nyowe ku nsiibagaho ndikuteekyera ndi omuja waawe, ndi house girl waawe. Kotasiibaga hanuya, obaga noogyenda kukora amabaare ninga? Ezi nkoraga tituzibaganaga? Warampireho ziiha? Orarya ki? Warampireho ziiha? Obwe esente ezi orikukora kweri noyenda kungira ngu nakagira eibondo na batabani baawe, nitwe tuziriire tukazimara? Nyine abandi bakazi. Tikwo? Hati ekyo nikyo kirikushasha kungambira ngu kuba nakugira ngu ompe sente hati. Nakugira ngu tinyine sente, tinyine sente. Kandi nakugira ngu nyine sente ndanziine. Wahurira? Nakugira ngu tindenda ngu oshuubure, ndanamara. Ati gamba amazima, gira mukazi wangye nyine sente, konka tinkayenda kuzikuha. Nakyo ekyo kimanyike. N'eky'okugira ngu mukazi wangye nyine sente, tinziine. Kandi nkakushwera ngu ogume aha onkorere. Manya engaro ibiri n'okunaabisa na mushaija we. Otagira ngu waija okwe mpa okareeta 1000, nkareeta orundi 1000, tizikahika 2000. Haza. Omuntu agira ati. Oshekirwe. Abakunu. Abakunu muri muta? Timuri muta, timuri muta. Barimo bagayo. Ori aho? Ori ota? Konka shi mushaho orabyama? Reka mushaho. Nakaturire. Oragamba ki? Ndiyo. Konka ndiyo ntari. N'enki? Mugore shi mugore ari aha? Hati mugore ni story. Kandi mbwe Otangambira ngu omukazi agyenzire. Hurira, harashi oya ari okugyenda ebiro ebihweireho, mbwe tiyakire n'oyo oba arirahi, ninga Gulu. Okushwera niiwe kwakurema. Mazima omukono gw'abakazi. Ogw'okutaasya gwo ngwine ogw'okureeta omuka, kwonka ogw'okuguma nabo. Ogw'okuguma nabo ga Ruhanga togwine. Iwe, ahabw'okuba nyowe ndikwebuuza, mazima mugore n'obugore bwewe oramanya. Mugore n'ow'okunyiba. Osyo mama. Mugore. Atwire ki? Weena akatwara amafuni, tihariho entaanisa. Bibe ebintu, zibe esente, nangwa shi ekyo kiri aho, manya mugore kondomu omu nshaho niwe aziine. Abaire yaatandikire ogwo murimo nagwo? Shekayo, namubuuza shi wabaire omushaho ryari, biiha zazamu zita? Aha, ekyo nkakirenza amaisho. Anteera omuzigo mu bushera. Amazima ogwo araba yagukozire. Mbwenu ogwe. Wabona shi wata omuzigo mu bushera, tiguranuuka shi bwo wakwata ekikopo. Kandi shi mbwenu Ruhanga tiwe manya mukuteho batya, kandi amangu sigo za siriimu. Okaba osinzire mbwenu ko. Ruhanga akantambira. Mbwenu omu bugufu, orunaku rumwe kyanyireho waaya, omukazi esente zaabura. Mukumara ekicweka kyazo kimwe nashanga omu bag yeye. Namanya ngu mbwenu tihariho ondiijo, ni mugore. Ekyo kyo mbwenu kyo kikaba kihweire. Mbwenu ku nabyongyereire ntarabibaasa, mugore namuteera explosion. Mbwenu ahu ndagambira. Naanye nyine abangye batwiremu. Nibwo agarukire. Yeah. N'abangye baine oku tutaikirizangaine twaba kubi munonga. Nangwa naayefuuza nti kuri naareesire nyina w'abaana omukuru. Haza mwana akaba arankunda. Kwonka nabwo nyebuuza oriya nawe ei atwire nabwo tokamwihayo ngu waamureeta muka birashoha. Omukazi ambeereire nawe iwe ori omu kirago. Mbwenu nandikukwebuuzaho nkore ki? Okore ki? Obwo oine omukono gurareeta, reeta ondiijo. Haza nawe, ye, haza aho na Enga, enga, ruga, ruga, ruga. Ahabw'okuba na buti application ku ni nyingi. Amasimu ku ndaraba gari amasimu, konka hi. Konka shana niiwe ozaga ni aha Facebook ninga WhatsApp, kugira ngu oiheyo ngu buri muntu weena amanye ngu toine mukazi. Mukama niwe arabampa. Kandi oihireho ekindi, niiba shamba. Mpisa miliyoni ninga obuguniya n'obuguniya bw'abakazi. Manya rwarema nduhi. Reka birugeho. Obundi areeta aragyenda aranyiba, aranyiba. Nyowe ndyarugayo ryari? Birugeho ogire oti mbwenu nyowe aha ky'abakazi naakirugaho, kanze mu life etaine mukazi. Kandi okubwo tinkakugaruzayo. Amaani ku nkyagaine rubarema abashaija. Tinkakugaruzayo. Tuze aha nanka, mbwenu nyinemu ekya 5000 tuze kukihendahenda. Nangwa mwana obundi nkore kimwe. Kandi ekindi, hati ekindi ekizibu ekiriho, hati manya eshoni n'ez'okunyita. Ndikwebuuza hatiiya abarakureeba. Abarandeeba bamanyiriire nanka oriya mugore. Nabwo bwara ngu okaba ori ni nk'amehangye. Oriya manya yari baby. Ku niwe yanshemereire. Ndikureeba eriya nyangufu ahu nagiturukire nshobeirwe wabugwa n'oriita omugi. Yewe sha niiwe. Haza nangye omuuka kwonka nandikukanga omu tawuni haine otuntu tu nandikuza kushopinga. Wangi? Tinakuhurira gye haza. Haa. Network yaawe oriyo noogamba. Network. Buti naanahuriramu kakye. Mazima esente zo zikanga. Mugore. Mbire ngiire omu kibiina kwihamu sente. Bampiire 5 kandi obwe mpozi n'amagoba ga buri saaha. Kwonka manzihireyo ahabw'okushuubuza. Yewe sha niiwe. Haza nangye omuuka kwonka nandikukanga omu tawuni haine otuntu tu nandikuza kushopinga. Wangi? Tinakuhurira gye haza. Haa. Network yaawe oriyo noogamba. Network. Buti naanahuriramu kakye. Mazima esente zo zikanga. Mugore. Mbire ngiire omu kibiina kwihamu sente. Bampiire 5 kandi obwe mpozi n'amagoba ga buri saaha. Kwonka manzihireyo ahabw'okushuubuza nabonabona. Mbwenu omukazi ngiiha okw'okubanza nsitami hamwe, mpise okundi kw'okubanza. Nkabimurabiramu nangwa naziihireyo ndikwenda ngu at least nindeeba obundi ku yookuzimpa nti nzigaruzayo nkozese ezeye, kwonka nari omushaija wangye atariryo arimu. maawe ngu naakora bizinesi ngu nimushwaza, hoona shi iwe hariho bizinesi y'omuntu arikukora ekashwaza omushaija mazima? Hati torikureeba ngu ogu mushaija wangye arikuncakariraho nayenda ngu agume nandeeba ndi nk'enyima, taritunguukaho. Nguma ngu buri kimwe kyona naakimpa. N'amazima cousin niiwe wakanoma eby'abashaija. Hariho omushaija orakuhaire buri kimwe? Kabwasa. Ruhanga wangye. Sente zangye zaaza he? Bashanga akabaga kanakeesigira hanuya. Nga owaaziiha ezi eshaaha, geeti kangire keekingire. Wasiiba ota? Ndi aha. Wajwara gye watuura. Haza nandikuza omu tawuni, hariho ahu nandikuza kwakura. Omukazi ou bagize ngu bashemiize niwe nandikuza kwakura. Nanka ogwo omukazi ou mubaire muragamba bagumizemu bamushemeze? Bagumizemu bamushemeza. Bagumizemu bamushemeza? Bamushemize, haza cousin weye aziire omwojo. Yayampereza esente ngu nzimutwarire. Ngu ahabw'okuba nku bamushemeza ngu bagira ngu hariho esente ezi bagira ngu batware. Mbwenu nyamba ezo sente ozimpe reero ngyende. Ngira ki? Nanyamba ozimpe ngyende. Baba ngira ngu nzimutwarire. Kaishi tozitwara? Ntonyamba ozimpereze. Reero nzimutwarire. Hashi nkuyambe, hoona shi, ijo ogahora ombuuza esente ndataka. Hati shi nyowe naiha hi esente? Mushaija wangye mazima ninkumanya. Ekyo kyo ninkimanya washanga nk'esente omu baaga. Nooteekateeka ngu ni nk'ezangye. Haza bambe mazima zaaba zitari zangye. Mbwenu noobaasa kunyamba okazimpa nkazimutwarira. Mushaija wangye ninkumanya, ekyo kyo ninkikumanyaho. Kasita ozishanga omu baaga. Enki? Omutima gwawe niguteekateeka ngu n'ezangye. Haza mbwenu zaaba zitari zangye. Haza tinakwetegyereza hati. Tinyine esente. Manyisize nti esente eziri omuri egi baaga ozimpe, zaaba ziri ez'omukazi. Bikira Mariya. Baaga nyowe naagibona nkahi? Bikira Mariya ni maama waawe. Baaga egi? Mwamire baaga ye eri hari. Nkahi? Hariya. Kandi omuka omu turimu abo. Mbwenu tokambira ngu hariho omuntu waija akakaatura baaga, akaihamu ezo sente akagyenda. Wasiga hi esente mu baaga? Manya omukazi ari kubi hati wonka. Ngambira, wasiga hi esente mu baaga? Zaziri gete zaziri. Rero oine amagezi ga Ruhanga orasiga esente nkaha mpa ogyende? Reka kunzaanira. Gate ekingire, niinye nasiga nagyekingira. Ngambira owaziihamu ka nandi hari ariho ndikugambira n'oha ou ntareeba. Hati mbwenu niinye naihamu esente? Niiwe waziihamu na nyowe, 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 nyowe. Ninkumanya Rubarema. Eki tinkakireeba. Mazima nyamba. Nyamba, omukazi bamushemize, ari aha bizibu byeye. Pocket money yangye ngigi, ndenda ofooze, ndenda ofooze. Nfooze mwami? Nfooze? Yemerera. Nkahi? Yemerera hariya. Nyowe, ninyowe oremerera. Torikumanya, nyowe nkakumanya. Nakugira ngu tinyine esente, omanye ngu tinyine esente. Kyereta guma. Orikuza Tiwangira ngu nfooze. Ori ota? Turi. Ori ota? Oragamba ki? Ori wa muzeeyi? Turiyo. Mushaho omukazi bamushemize.